Même si ma mémoire est un peu défaillante, je dirais que la première image de Robert Mitchum, c'est pour moi celle de cet homme, Jeff McCloud, rentrant à la maison dans Les Indomptables de Nicholas Ray, au son de la musique de Roy Webb, un habitué des productions RKO. Mais également le chapeau, qui allait comme un gant à Mitchum, si bien que pour moi, il serait avant tout un cavalier, et d'abord de rodéo, toujours dans Les Indomptables, au diapason des fanfares qui retentissaient bruyamment. Mais aussi dans un vrai western, Ciel rouge de Robert Wise, avec son complice musical de l'époque, l'incontournable Roy Webb. Et encore, chevauchant dans les splendides paysages de la rivière Son Retour de Preminger, sur l'air d'une chanson que j'aime depuis toujours. Love is a traveler on the river of no return. Plus tard, il y aurait aussi 5 cartes à abattre de Henry Hathaway. Mitchum portait toujours le chapeau, mais cette fois-ci c'était celui d'un pasteur accompagné par les accords toujours un peu étranges de Maurice Jarre. Évidemment, quand on parle de pasteur, on en vient forcément à La Nuit du Chasseur, où Mitchum, en faux prophète, chevauchait de manière inquiétante, surtout avec la musique de Walter Schulman. Mais dans La Nuit du Chasseur, c'est bien la voix du chanteur Mitchum qui m'avait marqué, une voix de stentor qui était parfaite pour les chants religieux et les chorales. Waiting for the harvest and the time of reaping, we shall come rejoicing, bringing in the sheep. Et d'ailleurs, je l'adorais aussi en chair et en chef de chœur. Heart is God's call. Et encore davantage quand il faisait face à la religieuse Deborah Kerr dans Dieu seul le sait d'Houston, fredonnant un air traditionnel et retrouvant les paroles spontanément comme un enfant. What a gay little song. Do you know the words, Mr. Allison? Don't sit under the apple tree with anyone else but me. With anyone else but me. Anyone else but me. Mais j'étais encore plus ému de l'entendre chanter sur un air de boîte à musique dans un film sublime de Raoul Walsh, La Vallée de la Peur. In tears our last farewell was taken, and now in tears we meet again. Et puis évidemment, il y avait ce duo incroyablement religieux entre Bob Mitchum et Lillian Gish, toujours dans La Nuit du Chasseur. Pour moi, une sorte de sommet qui me consolait de n'avoir aucune image de Mitchum, chanteur de calypso. Mais de toute façon, j'avais un truc avec la voix de Mitchum, le roi du off, surtout dans le génial La Griffe du passé de Jacques Tourneur, au cœur d'Acapulco, sur fond d'orchestre mexicain. I used to sit there half asleep with the beer and the darkness. Only that music from the movie next door kept jarring me awake. C'était pas mal non plus dans La Vallée de la Peur. There was something in my life as ruined as that house. That house was myself. I'd seen it a million times before. Et même beaucoup plus tard dans Adieu ma jolie, où Mitchum incarnait un Philippe Marlowe à la diction impeccable, accompagné par la musique de David Shire, comme une sorte de rap nostalgique qui m'envoûtait littéralement. This past spring was the first that I felt tired and realized I was growing old. Maybe it was the rotten weather we'd had in L.A. Maybe it was the rotten cases I'd had, mostly chasing a few missing husbands and then chasing their wives once I found them, in order to get paid. Bon, il aurait été difficile pour moi, comme pour qui que ce soit, de passer sous silence la stature et la présence magnétique du grand Bob, surtout dans Cape Fear, où son apparition assez flippante était magnifiée par la musique de Bernard Herrmann. Mais j'aimais bien aussi la version Destroy dans Eldorado de Hawks, où cette fois-ci c'était le grand Nelson Riddle, par ailleurs directeur musical de Sinatra, qui faisait office de couturier musical, dans une ambiance à la Chiffrine sous le regard protecteur de John Wayne. Alors bien sûr, dans l'entourage de Mitchum, il y avait aussi beaucoup de femmes que l'intéressé aimait regarder, la plupart du temps en musique. Et d'abord, la première d'entre elles, une de mes héroïnes ultimes, Julie London, actrice et chanteuse,
que Robert avait côtoyé sur l'aventurier du Rio Grande. Comme j'aurais aimé être à sa place. Good evening, Mrs. Colton. Major? Good evening, Mr. Brady. Bon, Mitchum aimait aussi regarder Marilyn dans La rivière sans retour, même s'il faisait semblant de ne pas s'y intéresser. And what I want, I'm ready to name. It's big and strong and handsome and it's 6 feet tall. I'm gonna file my claim. En revanche, le faux pasteur Mitchum de La Nuit du Chasseur avait vraiment du mal avec cette danseuse légèrement lascive. Pour compenser, il y avait cette chanteuse grecque, aperçue par notre ami Bob dans une taverne, dans Trahison à Athènes de Robert Aldrich. Ça valait son pesant de drachmes. Quant à son regard sur cette beauté brune dans Cape Fear, il faisait un peu froid dans le dos. Et ça ne s'arrangeait pas, un peu plus tard, toujours dans Cape Fear, quand il observait, sur un grondement musical typique de Bernard Herrmann, cette adolescente fan de ping-pong. Même moi, il me foutait les jetons. Dans une autre catégorie, il ne dédaignait pas une Elizabeth Taylor en plein pique-nique dans Cérémonie secrète de Joseph Losey. You don't look like my late wife at all. She was well-bred and rather frail. Mais quand Charlotte Rampling apparaissait descendant l'escalier dans Adieu ma jolie sur ce beau thème de David Shire, là Mitchum, il ne boudait pas son plaisir. Je peux le comprendre. Et quand il apercevait Gene Simmons jouant au piano du Dimitri Tiomkin dans Angel Face de Preminger, on aurait dit qu'il était envoûté. Il faut dire que comme première rencontre, il y a pire. Bon, dans La fille de Ryan, Robert Mitchum s'intéressait davantage à Beethoven qu'à Sarah Miles. Beethoven. Parfois dans la vie, il y a des priorités. Au point que finalement, c'était lui qui était regardé par Katharine Hepburn, jouant du Brahms au piano avec un total naturel dans L'âme de fond de Vincente Minelli. Alors bien sûr, dans les passions de Mitchum, il y avait aussi la danse, surtout quand c'était Gene Simmons. If I tell you something, will you promise not to laugh at me? No, but I'll promise to try not to laugh at you. Et même cette jeune inconnue dans Adieu ma jolie. My parents sent you, didn't they? I'm not going. Look, would you like to dance your way out? Do you want to walk out or would you like to be carried out? It makes no difference to me. Quant à cette rousse de Maria's Lovers, on le sentait encore plus à l'aise d'entrer dans la danse, surtout qu'elle non plus ne rechignait pas. Évidemment, tout ça allait fatalement finir par des embrassades, et d'ailleurs, toujours dans Maria's Lovers, ce baiser avec Nastasia Kinski, touchant au sublime, et me rendait encore une fois super envieux. Trop fort, Bob. Et quand Charlotte lui intimait l'ordre de passer à l'action, il s'exécutait sans demander son reste. Et moi, j'en pouvais plus. Your name's Phil, isn't it? Philip, what's yours? Helen, kiss me. D'ailleurs, il avait fini par céder au charme de Sarah Miles sur le sublime thème que Maurice Jarre avait composé pour La fille de Ryan. Mais un des baisers labellisés Robert Mitchum que je préférais, c'était celui qu'il donnait à Eleanor Parker dans le très beau Celui par qui le scandale arrive de Minelli. I still feel the same, man. Avec encore un beau thème, cette fois-ci signé par l'américano-polonais Bronislaw Kaper. Et sur ce coup-là, on va dire que Mitchum était mon messager. Je m'y voyais This déjà. is what I feel. Il n'y a que Marilyn qui lui avait vraiment donné du fil à retordre.
Mais quand Mitchum embrassait Teresa Wright dans La Vallée de la Peur, sur du Max Steiner, j'y croyais à mort et j'avais des frissons. Et puis évidemment, dans la lumière onirique de cette plage, entre chien et loup, de la griffe du passé, le baiser entre Mitchum et Jan Greer, avec l'éternel Roy Webb à la baguette, me rendait infiniment romantique. Même si j'aimais aussi beaucoup cette dernière étreinte grecque dans Trahison à Athènes, sous les yeux d'une autre femme dont on percevait une légère jalousie. Avec un tel séducteur, ça se comprend. J'allais oublier cette étreinte ô combien émouvante dans Deux sur la balançoire de Robert Wise, où notre ami Bob posait ses lèvres contre la bouche de la grande Shirley MacLaine. Cet ultime baiser avait fait revenir en moi les sensations du générique de Deux sur la balançoire, quand Mitchum se balade dans New York sur l'admirable musique du grand André Prévin. Au fond, je ne voyais pas ce qu'il pouvait y avoir de mieux. Assis peut-être, au beau milieu des années 70, Robert se baladant dans Tokyo avec la musique mélancolique à souhait de Dave Grusin. C'était dans Yakuza de Sidney Pollack, un film que j'avais découvert tardivement et avec lequel j'avais plongé comme Mitchum dans une certaine nostalgie. Surtout dans cette scène où il regardait des photos du passé en compagnie de son amour japonais sur cette magnifique partie de piano de Dave Grusin. J'étais avec eux regardant les photos du grand Bob, en pensant que Mitchum était pour moi l'incarnation de la mélancolie. Que c'était ça, ce sentiment triste et délicieux qu'il m'avait transmis. So long, Robert. See you soon. Oliver took that one, you remember? Yes, I remember. How is Oliver? Oh, he's fine. I'm staying with him.